Praise the Lord. Hallelujah. Atong pasahon igsoon sa pinilungang binisaya igsoon. Praise God. Hallelujah. Salamat sa itong buhit nga Diyos igsoon. Diri igsoon, naging diri. Susiha ang inyong kaugalingon sa pagsuta kung kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Sulay ang inyong kaugalingon. Wala ba ninyo masinati nga si Iso Kristo anaa sa sulod ninyo. Gawas sinuon kung kamo masuta inaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas diay. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Magamputa. Hindi tayo solo magamputa. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ug may mayaon ng mga Diyos sa samahan. Salamat Lord. Hallelujah sa imong mga pulong Ginoo nga among nadungog karon. Itugot Ginoo. Hallelujah nga ikaw. Hallelujah magapayluna. Hallelujah sa matag usa namo kasing-kasing Ginoo. Ginoo yang pagsusi Lord. Hallelujah sa matag usa namo kabinuhatan. Hallelujah sumala sa imong mga pulong. Hallelujah masuta Ginoo ang among pagtuo kanamo. Kanimo Ginoo. Kani masulayan Lord. Pinaagi Ginoo sa mga pagsulay nga gilagatag na hallelujah sa imong atubangan. Ani Ginoo kami Lord nagatan-aw ug nangabikil niini Ginoo. Nasayod ko Lord nga ikaw Ginoo Lord nagapahiluna sa matag usa. Tugot Ginoo nitak na sa kagabiyon. Ikaw magagamit Lord sa imong alagad. Wala ko nahimo Ginoo Lord sa imong pilingon. Wala ikaw ang imong dubling dihog Ginoo. Sa imong alagad Ginoo may magapamuhat Lord. Magalihok taliwala Ginoo sa paghimayan nitak na sa kagabiyon. Hallelujah Jesus. Tugot Ginoo Lord. Hallelujah bisan pa sa kumatay sa una. Yan yung mga pulong Ginoo, hindi mo labay kawang sa matag usa kanamo. Tugot Ginoo, sumala sa imong pulong, nga hindi kami tigpaminawran ninyo, buhat kung kami ninyo. Dalaygon ka, kanimo lamang Lord ay tanan, sa magapadayon kami sa unahan. Yung himaya, yan ang simong gamahanan niyang pangalan. So Kristo nga mong Diyos maluluwas. Amen. Praise the Lord. Palakpakan nato ang buhay ng Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. Ino diretso no? Praise God. Hindi ka makalingkod. Ino diretsoon, gawas kun kamo masulayan diha sa pagkapinadlong. Amen? Gawas kun kamo masulayan diha sa pagkapinadlong. Amen? Praise God. Kaya wala gitaw isun nga chintig ni ini. Amen? Wala Diyos ikaw nga nagatudlo sa uban, wala pa nimo gitudloan ang imong kaugalingon. Amen? Hallelujah. Musugot ang sarili suon. Ang tanang mga pulong. Praise the Lord. Hallelujah. Dili mo labay kawang. Amen? Gawas kung kamo masulayan inaagi sa pagka-dinadlong. Amen? Hallelujah. Salamat sa tungguhin nga Diyos igsuon. Ang libro igsuon sa ikadong Timoteo, praise the Lord, nagadasig si Apostol Pablo igsuon. Susiha ang inyong kaugalingon. Amen? Sa pagsuta kung kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Amen? Sulayi ang inyong kaugalingon. Amen? Pagkaklaro kayo igsoon. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Wala ba ninyo masinati nga si Kristo anaa sa sulod ninyo? Gawas sinuon kung kamo masuta pinaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas diay. Amen? Praise God. Salamat sa tungbuhi nga Diyos igsoon. Hallelujah. Salamat sa tungbuhi nga Diyos. Amen. Sa tanang kagayunan nga gikatugot kanato. Praise God. Nga mahimo tayong suon nga hallelujah masinulayan sa tanang pamaagi sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mga pahimangno igsuon ni Apostol Pablo igsuon samtang nagapadayon ta. Praise the Lord nga nagapatudlo sa iya mga buhing pulong. Padayon ta ison nga nagapaminaw. Hallelujah. Sa mga buhing pulong igsuon gikan sa atong buhi nga Dios. Iya igsuon sa uno, huwal igsuon, praise the Lord. Hallelujah, kung atong masinati igsuon. Uno, huwal igsuon. 3, size igsuon. Ingon siya dili igsuon sa size. Ang tanan nga magpabilin diya kaniya, dili magapakasala. Ang tanan nga nagapakasala, wala makakita kaniya, ni makaila kaniya. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Muna punto igsoon niya. Niining kagabiyo na, praise God, kung masuta nato itong pagalingon, hallelujah, o masulayan nato, praise the Lord,
diha nato masabtan kung nagpabilin ta diha kaniya o nakaila pa ta kaniya. Amen? Hallelujah. Kaya pagpakasuko gitugot na. Pero dili kinahanglan mo sangko sa pagpakasala. Praise God. Hallelujah. Na may mga panahon igsuon nga mga apostoles, praise the Lord, magbinangiyay. Praise God. Pero dili ang tanan igsuon ang katuyuan sa pagbulag-bulag o sa pagkabahin-bahin. Amen? Kundi sa paglikon sa lawas ni Kristo. Amen? Praise God. Kung sa giingon igsuon sa libro sa Uswe, praise God. Hallelujah. Sa libro sa Uswe igsuon, 1:8 igsuon, ingon siya din igsuon, ayaw pagibulag kining basahon sa kasuguan sa imong bapa. Hinunuha magpamalandong kaniana sa adlaw sa gabi aron himatngunan mo ang pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha kaysa ingon niya na ikaw magmauswagon sa imong panaw ug ikaw makakapot sa kauswagan. Amen. Salamat sa tumbuhi nga Dios igsoon. Hallelujah nga kanunay gitudluan ta na may mga pagsulay nga moagi sa tong kinabuhi. Amen. Di ata masulayan nga tinuod ta nga mga tinun-an o nakakaton. Praise the Lord gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Sa giingon igsoon ni Apostol Santiago na ibutang nga makasunog sa tibok lasang. Amen. Mauna igsoon ang atong dila. Usahay ng mga panahon igsoon nga. Praise God. Dili ta kabantay. Amen. Hallelujah. Ginahinay na diyeta igsuon og dagkot sa atong kaaway nga mao ang yawa igsuon. Salamat sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah nga iya ta igsuon gikuha gikan sa yanang sa pagpakasala. Amen. Hallelujah mo na ingon ni Apostol Pablo, paano mo masasabi na iniibig mo ang Dios? Ngayong kapatid mong makita mo, hindi nga maibig na halos. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios igsuon luyo sa tanan. Praise God, niya ta sa pagtulunan. Hallelujah. Nagiingon sa atong buhi nga Dios na bisan kinsa katong buot musunod kanako, magadumili sa iyang kaugalingon. Amen. Kaya naman, diha sa kaugalingon igsuon usahay ng mga panahon nga mismo kita dili ta gusto mo sulay. Amen. Pero ingon sa atong pulong sa Ginoo igsoon, sulayin ninyo ang inyong kaugalingon. Amen. Kaya usay magdepende ta kay naaman tay mga kaugalingon lagi nga mga kinaiya. Pero salamat sa usa ka espiritu sa atong Ginoo. Amen. Espiritu nga muhatag kanato padulong igsuon sa usa ka tumong ug tinguha. Amen. Nga walay malaglag wala bisan usa. Amen. Hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios igsuon. Luyon ining tanan. Gitudloan ta sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ingon siya diri igsuon. Huwag nang kabitin dahilan ang sapiring. Amen. Unsa kanyang binisaya sa piring? Praise the Lord. Unsa kanyang binisaya sa sapiring? O mga pag-antos. Usahay gamito na tayo. Isod maguti, antos mo. Dili siya hinungdan igsuon nga muundan ta tungod ni anak. Amen. Dili hinungdan igsuon nga hallelujah mawala ta sa presensya sa Dios tungod lang ni anak. Amen. Kay na mga panahon igsuon nga moabot dita ni anak tungod igsuon kay hallelujah wala ta kabantay nga naglakaw na dita padulong sa kalaglagan. Nasayod ta nga mali pero naglakaw gyapon ta padulong niini. Amen. Hallelujah. Ayun ng Diyos. Nasayon ba ka mga dili, mga matarong, dili makasulod sa kinarayan sa Diyos. Amen? Una yung sahig so, di ta kabantay nga naglakaw na dineta niya na apan salamat sa tungkol niya Diyos. Wala ta niya gipasagdan igsuon. Hallelujah. Praise God. Ingon siya direksyon sa 9. Wala ko ba ikaw, suguwa, magbakos ganon ka, o magbaisog, ayaw kahadlok, o dili ka magakaluya, kay si Jehovah nga imong Diyos, magauban ka nimo bisan asa kapaingon. Amen. Hallelujah. Pagpaka na itong tumoy ng Diyos. Hallelujah. Bisan daw maglatas kag kalayo. Amen. Maglatas kag baha. Amen. Mubundak man ang ulan. Mubaha man. Kung ang imong pagtuo matukod ibabaw sa bato nga mao si Jesus Christ. Amen. Diyan imo masuta igsoon kung si Kristo nagpuyo ba sa imong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Muna yung pinakapunto igsoon nga nung niyata. Kanong kanunay, praise the Lord, nagapatudlo ta. Praise the Lord sa mga pulong sa Diyos. Amen? Kayo sa igingon igsoon.
Hallelujah. Diha igsuon sa ikaduhang Timoteo. Amen? Hallelujah. Anong nagapatudlo ta igsuon? Diri igsuon sa ikaduhang Timoteo 3, praise the Lord, 16 hangtod sa 17. O sa gingon diri igsuon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Amen? Kinahanglan kita tudluan. Praise God. Hallelujah. Alang sa pagpamadlong. Amen? Badlongon yun tayo igsuon. Wala incentive niya na. Bisan ang nakapadlong. Hallelujah. Praise God. Ingon siya, alang sa pagpanulit o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Amen? Aron niya ang mga tao sa Diyos mapahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton sa Diyos. Amen? Hallelujah. Salamat sa itong buhay nga Diyos igsuon. Hallelujah. Nga dili ta kaparte sa giingnan sa Diyos nga likayay kining mga tawhana. Kining mga tao nga nakaila na sa kamatuoran. Amen? Apan nagalimbong sa iyang kaugalingon. Praise God. Salamat sa itong buhay nga Diyos igsuon. Kaya nga naman, nga anong kinahanglan ta? Magbasa sa iyang mga pulong. Kinahanglan magtuon ta. Adlaw o gabi. Amen? Kaya wala lagi taong matarong. Wala bisan usa. Amen. Amen? Kung mo-declare ko no kasi mong kaugalingon nga matarong ka, di pa kabakakon ni mong Diyos. Amen? Salamat sa itong buhay nga Diyos. Nga aksipta. Hallelujah. Nga dili kita matarong. Amen. Munang naata kanunay diya sa itilan, sa pagpangamuyo, sa paghangyo. Amen? Nga matagkaroon og gunya. Hallelujah. Unsa may nabuhat nato isun sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Atong dalhon diya sa Ginoo ug isurrender nato ang tanan. Amen? Salamat sa itong buhay nga Diyos igsuon. Hallelujah. Kaya nga naman, hallelujah, kung kini igsuon nga mga pulong sa Diyos, hallelujah, atong patunan. Praise the Lord. Uban ang kahadlok diya kaniya igsuon, makabatunta og kaalam og kahibalo. Amen? Nga naman igsoon, gipili sa Diyos. Hallelujah. Ang mga katawhan igsoon, gipabarog igsoon sa pagwali sa maayong balita. Kini igsoon mao ang mga apostoles. Amen? Hallelujah. Nga iya isong gitudluan. Ingon diri igsoon sa Episo. Praise God. Episo igsoon 4. Praise God. Hallelujah. 4:11 hangtod sa 12 igsuon. Ingon siya diri, ug ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ug ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor, ug ang uban mga magtutudlo, alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa pagbuhat, sa pag-alagad, alang sa pagligod sa lawas ni Kristo. Woo! Amen? Unang salamat sa tumbuhi nga Dios. Nga luyon niya ng tanan igsuon makaparte ta sa buluhaton sa Ginoo bisan pa niining dapita. Amen? Mahimo kang magtutudlo, mahimo kang ebanghelista, mahimo kang propeta, mahimo kang apostoles, mahimo kang pastor. Amen? Hallelujah. Praise God. Aron niining tanan igsuon mahimong masangkap diha sa pagkabalaan sa mga tao. Hallelujah, nga nagtudluan diha sa kabubuton sa Dios. Ingon siya ni Nixon, hangtod makakamot kitang tanan sa panaghiusa sa pagtuo o sa kaibalo, mahitungod sa anak sa Dios, o makakamot sa kahamtong sa pagkatao, sa sukod, sa gidakon, sa kaupungan ni Kristo. Aron dili kita magpabiling mga bata pa nga ginatuya-tuya, ginatuyok-tuyok sa tanang hangin sa pagtulunan, pinaagi sa mga lipat-lipat sa mga taong batid sa pagmugna sa kasaypanan. Amen? Hinunuha, nagasulti, kita o sa tinuod, dinuyugan sa gugma, sa magatubo, kunta kita sa tanang paagi nga tukang Kristo nga mawang ulo. Hallelujah. Gikan kaniya ang tibuok nga lawas. Ingon nga gikatakdo og nasumpay pinaagi sa matang usa ka lutahan nga di pa kupot, di pa dapat diha ni ana sumala sa paglihok sa tagsa kabahin maganawat sa iyang tinubuan sa lawas aron
pagtukod nini sa gugma. Amen? Praise God. Buot pasabot igsoon kitang tanan. Amen? Adunay usa lamang kalawas. Nagkalahi-lahi man igsoon. Hallelujah, praise God. Hallelujah nga pagtubo. Apan salamat kay adunay usa lamang ka espiritu. Amen? Hallelujah. Salamat sa tong buhi nga Dios igsoon. Nga gitudloan ta, gimay-mayan ta. Di man yun makalikay igsoon, masipyat man kita. Pero salamat kay naan kasing-kasing igsoon sa pagkabay obsanon, pinaagi sa gugma. Amen? Lagpakan na itong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God. Maunang diyan nato mabantayan igsoon kung masuta ta, masulayan ta. Amen? Mabitil ganita sa pulong igsoon, o dili ta kabalo magpaubos, magpataas noon ta, tikno tiksoon, ingon ang Diyos, bisag kinsa nga magpataas sa iyang kagalingon. Amen? Ipaubos, hinoon igsoon. Apan bisag kinsa nga magpaubos igsoon, ipataas sa atong Ginoo. Amen. Praise God, palakpakan nato Hallelujah, itong buhay nga praise Diyos. God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Praise God. Kay nga anong gitudluan ta igsoon, nga muluhaw tayo ta. Kaingon siya igsoon, kung diha nga mabuhat nato kini, ug masulayan ta, diha masuta ang tinuod nga gugma. Amen? Hallelujah, praise God. Salamat sa itong buhi nga Diyos igsoon. Nakaingon ko la, hallelujah, sa akong kinabuhi igsoon, kung walay mga pagsuta, pagsulay igsoon. Hallelujah. Praise God, dili na ito masabtan ug matino igsoon kung nanong ni ata. Amen? Unsay purpose nganong gitawag ug gipili ta sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios igsoon. Diha igsoon sa 1 Pedro igsoon. Hallelujah, praise the Lord. 5 igsoon. 8 hantod sa 10. Ingon siya dire igsoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise God. Magmalinawon kamo sa hunahuna. Magtukaw kamo. Ang inyong kaaway mao ang mga yawa. Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Nagapalibot sama sa leon. Nga nagangunog. Nga nagangitag iyang patukop. Kaniya kinahanglan managpanukol kamo. Nga maligon sa inyong pagtuo. Sa rebaluan ninyo. Nga ang samang mga pagantos. Kinahanglan gayon basinati ninyong tanan. Nga mamasigbas sagsuon. Malagsig kaigsuon nga niya sa kalibutan. Og tapos kamo makaanto sa makadiyot. Ang Dios sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyang dayong himaya diya kang Kristo. Kamo gayon ang nangunay sa pag-ayo, paglingkod o pagpabaskog kaninyo. Amen? Kamo gayon ang nangunay. Amen? Sa pag-ayo, paglingkod o pagbaskog kaninyo. Amen? Amen. Kung sa diya direksyon ni sukla nato, mismo kita diya makapabarog sa atong kaugalingon. Amen? Kaya nga naman sa panahon isun nga murag musurinder na ta. Ay, sa paday kong sugalan ko day na. Amen? Pero dili na kita sa atong kaugalingon. Ay gipalit na ta sa bililhong dugo sa Dios. Hallelujah. Amen? Mga pakyas man ta. Hallelujah. Ingon ang Dios, diin ka madapa, dito bangon. Amen? Ingon galing so, ang tinunan ni Agto siya sa magtutudlo. Kapila ba di pasayloon na mo igsoon makasala na mo? Kung kapito siya makasala, kapito ba po di na mo siya pasayloon? O sa igsoon nilita kayo mo ni anak. Amen? Pero sa Ginoo, kikuha niyang kabayang bata. Kung dili ka mo maisama nining bata, dili ka mo makasulod sa ginarian sa Dios. Amen? Hallelujah. Mo nang gusto sa Ginoo sa atong pagkakita. Mahimot ang bata at ubangan sa Ginoo. Amen? Mga hamtong naman ta. Hamtong igsoon niya makaila. Unsa ang kinaya sa mga bata. Amen? Di man malikayan igsoon, masuko man ta. Pero yun ang Diyos, ayaw ka mong pagpakasala. Amen? Palakpakan nato itong buhay ng Diyos. Salamat sa itong buhay ng Diyos. Igsoon. Hallelujah. Makasinati man ta sa nagkalain-lain nga mga pagsulay sa kinabuhi. Amen? Pasalamat ta. Kay usara di ay kapag pamaagi sa Dios nga makita ta nga mga tinuod nga mga tinunan. Amen? Hallelujah! Tinuod nga mga tinunan nga mulaban diha kaniya. Amen? Hallelujah! Dili mo budhi kaniya. Praise God! Kay kinsa naman ta, unsa man ta kaniya to. Amen? Pero salamat sa itong buhay nga Dios. Luyo igsoon sa hapit na itong sunugon,
gipunita, gipilita, gipaturok ta igsuon. Amen? Aron mahimutan panag-ingnan. Salamat sa itong buhay nga Diyos igsuon. Praise God, hallelujah. Praise God, makayong igsuon, dagay mga sa Facebook igsuon, usahay, makayong kat, ang uban tinuod, ang uban butang-butang na lang. Ang uban i-share para ingnon nga mas maayo siya sa share. Amen? Pero salamat sa Ginoo kay nakasayod ta kinsa ta. Matag karon og unya igsoon masipyat man ta. Masayop man kita. Pero nasayod ta kinsa nga Dios ang atong gialagaran, ug kinsa nga Dios ang takos ug angayan sa pag-alagad. Amen? Palakpakan nato tong buhay nga Dios. Hallelujah. Dining matahong igsoon sa iyo sa kagabion igsoon mamalandong ta, magbuhat ang mga pag-ampo, dalo nato igsoon ang tibok kongregasyon. Hallelujah. Ini napita sa lakaridad no. Praise the Lord. Hallelujah. Na may mga pagsulay, tis igsoon. Sulayan mong kita. Kung muagi ba ta sa insaktong quality. Amen? Hallelujah. Unsa gani standard sa atong buhay nga Dios? Makaplagan ta nga walay kunot, buling uman sa diya sa iyang atubangan. Amen? Ingon siya, sanglit ako nga nagtawag ka ninyo, balaan man, pagpakabalaan sab kamo. Kaya kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Sayang lang ang atong mga pagsimba, sayang lang ang atong mga paghago. Amen? Hallelujah! Kung ang atong pagsimba, simba na di ay, ang atong pag-alagad na di ay, ang atong pagkakristuhanon, hallelujah! Murag dili kumbinsido. Hallelujah! Praise God! Praise the Lord! Buot pasabot igsoon, kinahanglan kabalunta mo panton sa atong kaugalingon. Amen. Hallelujah! Kabalunta igsoon mo dawat, praise the Lord, sa mga pulong nga buhi gikan sa atong Ginoo. Musugot tag sa dili. Dili pwede igsoon nga magdasig-dasig ta pero kita gasigunon di ay. Amen? Dili pwede igsoon nga muwali ta nga mahita muwali kita walihanan po di ay. Amen? Salamat sa itong buhay nga Diyos igsoon. Hallelujah! Kay naata sa pagtulunan. Hallelujah! Nga tanan natong pagkabuhaton. Maayog dautan. Natago og dayag igsoon. Dalho na to tubangan sa Ginoo. Amen. Kung nasayod ta. Kaya kung kita nagbuhat og dili maayo. At tubangon nato natubangan sa Ginoo. Makalimbong man ta sa tao. Pero ang Dios nga niya karon sa atong taliwala. Dili nato malimbungan. Ug ang tanan natong binuhatan maayog dautan. Natagog dayag at tubangan sa Ginoo atong pagdalhon unya sa katapusan yugto, hallelujah, sa atong mga kinabuhi. Kung kita mo biya na igsoon, hallelujah, ang ingon sa Dios kinahanglan natong bantayan ang tibuok kasulatan ingon na katungdanan sa tao nga nagaila nga adunay Kristo. Amen? Kung unay punto igsoon, musukot man tag sa dili, maminaw man tag sa dili, mabuhat man tag sa dili, ang pulong sa Dios. Amen? Ni kudlit, ni tuldok, ni anak. Ang tanan mga tuman. Mahanaw ang langit ug ang yuta. Uban ang pangimog nini. Apa lang iyang pulong. Walang bisag tuldok, ni kama ni anak. Amen? Nga dili matuman. Unang salamat sa itong buhay nga Diyos igsoon. Naalata sa katapusang mga adlaw. Praise the Lord. Hallelujah nga. Gisugdan na sa itong buhay nga Diyos igsoon. Ang pagsuta, hallelujah, ang pagsulay sa atong kaugalingon. Praise the Lord, kung magpabilin ba nga matinud-anon diha kaniya. Hallelujah. Amen? Ay dili lang diya kita igsuon. Kung dili daghan pa, bisan pa kalagani makayunta nga. Wala sila nagtudlo sa pagkamatarong, nagkinabuhi sumala sa mga apostolikanong pagtudlo. Amen? Musinati magani silang pagsulay, unsa pa ta. Amen? Nga ginaklim nato igsuon, nga kita manununod, ingon nga mga anak ni Kristo. Amen? Muagi kita latas daw kalayo. Unang salamat sa itong buhay nga Diyos igsoon, luyo sa tanan, hallelujah, pabilin ta nga mga matinud-anon, mahinaglukon. Praise the Lord, diya tubangan sa Ginoo. Salamat sa itong buhay nga Diyos igsoon, palagpakan nato itong buhay nga Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, diya siya karon sa atong taliwala, kanunay siya nagasusi igsoon sa matag usa ka kasing-kasing. Hallelujah, himuha karon ang imong kaugalingon. Hallelujah, praise the Lord nga na ay panahon, hallelujah, nga ang Diyos mismo ikaw nakasayod nga ablihan imong kasing-kasing kung pwede susihon sa atong Ginoo. Hallelujah, og nasayod ta niya ani igsuon unsay atong nabuhat. Hallelujah, maayog dautan. Hallelujah, tagaan na tublo na ang Dios.
nga mo muhusay ni igsoon. Ikaw ang Dios igsoon. Hallelujah. Mo'y magabuhat ini. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Pamalandong igsoon. Dili ta ng higayon, dili ta ng panahon. Hallelujah. Praise God. Atong buhat sumala sa itong kamubuton. Na mga panahon igsoon, usugot tag sarili, ang Diyos yun ang mangitag pamaagi. Alang sa tanang katuyuan. Hallelujah. Alang sa iyang mga katawhan. Praise God. Samtang mga patindog tayo igsoon. Hallelujah. Awitan nato itong buhay nga Diyos igsoon. Hallelujah. Sukad pa sa sinugdanan. Hallelujah. Sumala sa mga pulong. Sukad sa imong pagkabata. Ikaw na sayod na. Unsa kagamhanan ang pulong sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Sukad pa sa sinugdanan. Ikaw gayon matinudano. Hallelujah. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Once again, sukat pa sa sinugdanan. Sukat pa sa sinugdanan. Ikaw gayon matinudano. Hallelujah. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinudanon ka. Matinudanon ka. Hallelujah. Sa mga pulong mo, mga saad mo, ganap mo, gikuptan mo, wala ka na usab, sukat pa kaniadto ang paglaom ko. Ang paglaom ko, ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Hallelujah, glory. Thank you, Jesus. Hallelujah.
No.